orang yang menantang saya. Han trok seumangat. Meunan cit droeneuh, até iteunak lé ureuëng laén, hana trét. Nyan keuh nyan bansa biet-biet. Tanyoe kan biet yo keu ureuëng, ya meunan? Tanyoe ureuëng meu'en lam peungeuh nyoe, pane ureuëng dakwah lam seupôt. Meunyo dakwah lam seupôt nyan kan ureuëng dakwah aliran sesat. Bagi nyang meuratéb lam seupôt. Pane na jeuet keu buet? Nyoe keubeutulan Abu Chik, ya. Tiga ngon uroe Islam meunan cit idor beunikot uroe nyoe ban. Tanyoe meunan Abiya? Meunan cit Abiya, lôn mungken na, kon mungken, memang na lôn peunah kheun keu droeneuh Abiya, jadi lôn lakée meu'ah nibak video live nyoe, seumoga bansa mulia na geunonton. Ya, lôn hana peureulée lôn jak sembunyikan dan hana peureulée lôn jak teumakot untuk lôn jak lakée meu'ah keupada droeneuh Abiya. Ya, na neupeumeu'ah Abiya. Donya sampoe akhirat, lahé deungon baten. Abu Syik, meunyoe lôn hana lôn peumeu'ah droeneuh, Gét Abiya. Berarti salah lôn nyang ka lheueh peurunoe lé gurée-gurée geutanyoe. Gét, gét Abiya. Nyang ureuëng Islam, ureuëng Islam nyoe bacut treuk. Ureuëng Islam nyang geubanggakan lé Rasulullah, soe ureuëng Islam nyang bangga Nabi? Al-muslim man salama ikhwanuhu anil iza'i bilisani wa bil fi'li. Orang Islam yang hebat adalah orang yang tidak menyakiti saudaranya baik dengan lisan dan perbuatan. Meunyoe lidah tanyoe buet geutanyoe menyakiti ureuëng Islam nyang laén, maka Nabi geupertanyakan Islam geutanyoe. Ka meunan. Lôn Abu Syik hana pernah bungéh lôn keu droeneuh walaupun semiskal zarrah. Hana weueh até, hana sakét até. Dan ikeue media nyoe lôn peugah, meunyoe na ureuëng teumanyong bak lôn teuntang droeneuh, lôn peugah, lôn turi si meutuwah nyan. Teuma sawa jih Abiya, nyan antara lôn deungon Allah, antara Teungku Musliadi deungon Allah. Lôn hana até peugah lé ureuëng Abu Syik, dudoe lôn tanyong nyang teuh Abu Syik. Na bungéh na Abiya keu gobnyan? Lôn ureuëng Aceh lôn peugah, hareuem keu aku bungéh sabe-sabe bansa aku. Terima kasih. Mai keuneuk bungéh keu droeneuh bagi Abiya. Gobnyan kan bungéh keu lôn. Mungkin salah informasi ataupun na masalah nyang laén. Tetapi insya Allah, lôn yakin gobnyan kon tipe pendendam. Hai bukti jih meurumpok ureuëng dua teuh. Meunyoe andai kata droeneuh bungéh keu lôn, lôn bungéh keu droeneuh, han meurumpok ureuëng dua teuh. Beutôi, ya, beutôi. Dan na neutanyong lé ureuëng nyoe bak lôn, Abiya, meuseu teukeudi Abu Syik ilakée meu'ah langsong bak droeneuh. Na peumeu'ah, beuklam bak Kemal na geutanyong. Lôn jaweueb, "Bang, lôn